La verga. ¿Qué tranza, carnales? Como ya vieron al principio del video, ese sonidito que trae la moto lo vamos ahorita a medio diagnosticar y para saber qué es lo que está fallando. Empezando por algo extremo podría ser la biela, cosas menores podría ser solamente ajustar punterías o que uno de los balancines ya se haya roto, ¿no? Aquí vamos a empezar a quitar la bujía. Y nos seguimos con con la bobina de encendido de la moto, porque ahorita que retiremos la tapa de color rojo nos va a estorbar bastante para poderla quitar. Si se preguntan que por qué llegan a pasar este tipo de fallas, es simplemente por uso nada más, por uso, y algunas veces, que es la mayoría, pues por falta de lubricación. Lo de las punterías, ¿por qué se aflojan o algo así? No es que se afloje, sino simplemente una de dos. Bueno, no una de dos, sino también conlleva todo eso. Es mucho el golpeteo excesivo, que se utiliza demasiado la moto y hay poca lubricación en la moto. Entonces los metales empiezan a desgastarse y ya con el tiempo empiezan a hacer espacio entre sí, ¿no? Entre la puntería y la válvula ya empieza a hacer espacio, ¿no? Por eso es que a las punterías se aflojan. Por eso ahora sí que literalmente pues es normal, ¿no? Es un desgaste de trabajo, o sea, de uso. Así es, aquí ya vamos a quitar los 4 tornillos de la tapa. Y pongan mucha atención ahí en la tapa, porque va a ser toda una odisea quitarla. No sé, siempre se me ha complicado, nunca le encuentro la forma, ¿no? Pero bueno, siempre ha pasado eso, pero siempre dando las máximas. Hay que tener mucho cuidado con esa goma, porque es muy importante. No la vayan a hacer mucha fuerza, porque una vez que la rompan, se chingó toda la cosa, ¿no? Y tendrán que ponerle una liga nueva. Una hora después. Bueno, una vez aquí ya que la pudimos retirar, tenemos a la vista lo que son los resortes de las válvulas, los 2 balancines, la cadenilla de distribución y el engrane del árbol de levas. Esta gomita, como les comento, no hay que hacerle mucha presión, porque la podemos romper y podemos posteriormente ocasionar una fuga de aceite, y pues es lo que no queremos. Les digo, la goma se tiene que retirar para checar las marcas de tiempo. No, vamos a quitar el tapón lateral de la tapa del magneto. Con ese taponcito tengan cuidado, porque es de aluminio, es como un aluminio muy suave, muy dulce, y si no le metes la llave exacta que debe de ser, la vamos a barrer. También hay que quitar esa tuerquita de medida 17 milímetros, para de ahí mismo checar la marca del tiempo, ¿no? Aquí ya tenemos la marca del tiempo, ahí se ve la marca T, rayita en medio. Y importante, esa raya tiene que estar de nuestro lado izquierdo al filo de lo que es la culata, la orilla de la culata. Y así ya podemos detectar, ya tenemos el pistón en su punto muerto superior y ya tenemos las punterías totalmente flojas. Y de ahí podemos ya saber qué puntería es la que está floja. En este caso pues ya detectamos lo que es la de admisión
que es la que está floja, pero vamos a ver el por qué. Mira, Mora. Son punterías o balancines. Supongamos que la moto está bien ajustado, güey. Las punterías no tienen ningún pedo. Pero por el movimiento, yo creo que los valeros de aguja, güey, porque llevo unas agujas, los balancines, ya valió verga. Entonces no sé qué quieres hacer. Ajustar y checar el movimiento. Sí. Pues de una vez se manda a pedir ese pedo. No, hay que ajustar y ver cómo queda. Ajá. Y si no queda, pues ya son los balancines. El balancín. Ya está. El mismo es el juego de los dos. Ya está. ¿Los dos tienen juego? No, nada más admisión. No. Hey, nada más admisión. Va. Y pues como ya vieron, ya escucharon, aquí vamos a empezar, lo que voy a hacer nada más va a ser apretar las punterías. No las voy a calibrar tal cual así con las lainas ni nada. Simplemente voy a aflojar las tuercas y voy a bajar los shims, las punterías estas, los tubitos, estos tornillitos, a que queden justamente tocando las válvulas, ¿no? Para que no tengamos ningún error y todo esté funcionando igual, ¿no? Así lo voy a hacer para disminuir todo lo que es el movimiento, porque si le meto las lainas y calibro, el movimiento va a seguir siendo el mismo y el ruido va a seguir igual, ¿no? Entonces hay que apretarlas un poquito con la mano a que lleguen a pegar con las válvulas, y ahí mismo todo ya se aprieta, ¿no? Para que sea un remedio pero no la solución, ¿no? Ya la solución es como ya escucharon, hay que cambiar ese balancín más el perno, ¿no? Para evitar de que el perno ya esté marcado o ya haya tenido también un desgaste previo después de eso, ¿no? Entonces pues así, no sé, como que pongan atención y ven, ya no hay mucho movimiento, pero ese movimiento no debe de ser, no es correcto, vaya, ¿no? Ese movimiento no debe de estar hacia los lados. Sí hay que cambiar todo eso y ya, no es caro, no es complicado hacerlo tampoco. Si tienes la herramienta, todo va a ser va a ser muy fácil, ¿no? Ahora sí que hay que hacerlo sin miedo a que algo vaya a fallar. Si algo falla, pues ya saben, ¿no? Tráiganla acá con el tío Sagua y la checamos, reparamos y la dejamos bien chingona la moto otra vez. Y pues nada más de aquí pues ya nada más es apretar las punterías, dejarlas así, tapar. Bueno, antes de tapar vamos a probar, si se quieren quedar a ver cómo funciona las punterías y cómo se lubrica todo el sistema. Adelante, ¿no? Va a estar más adelantito. Nada más ahí, disculpen el desmadre que se hizo de aceite, pero pues ahí está. Nada más ya de aquí, de esta parte, disfruten el videito. Y pues nada, carnales, véanlo, disfrútenlo. Aquí ya viene lo chido, carnales, ¿no? Ya vamos a cerrar todo, a tapar todo para echarla a andar y para que vean cómo se mueven de rápido estas cosas y cómo la misma cadena de distribución es la que lubrica ahora sí que todo, ¿no? Empieza a salpicar toda la tapa y la tapa ya lo riega en lo que son las punterías.
Ahora sí viene lo chido. Soy una pinche verga. ¿Eh? Una pistola. Voló un chingo de aceite a la verga. Y pues como ya notaron, desapareció el ruido. Suena muy poquito, muy mínimo, pero la moto va a quedar funcional. Solamente la única recomendación que se le va a dar al cliente, no la revoluciones mucho para que la moto no exija más movimiento, más uso en las punterías y en el balancín, para que cuando llegue la pieza se pueda todavía montar sin tener que arreglar alguna otra cosa más que se haya dañado por un excesivo uso y no seguir las recomendaciones, ¿no? Nada más sería eso, carnales. Y pues ya todo lo demás es volver a poner la tapa, que como pueden ver es un despapalle, es un desmadre volverla a poner. Y ya nada, pues armarla y entregársela al cliente y decirle qué fue lo que pasó y enseñarle el video de cuál es la falla en su motocicleta, ¿no? Y pues ya nada, carnales, eso fue todo. Chido, gracias por ver el videito hasta acá, hasta el final. Y pues ya saben, no se olviden, denle like, suscríbanse, denle amor y buenas rutas, carnales.